Yıldızlı geceler köz yummay, Egilip defterim üstüne, Kelişik sözlerni tapalmay, Göñülden tüşkende men kene. Поэзия души великого поэта. В библиотеке имени Исмаила Гаспринского в Акмесджите провели мероприятие, посвященное памяти выдающегося поэта, писателя Резы Халида. В читательном зале библиотеки собрались коллеги, поклонники творчества Халида, которые делились воспоминаниями о многогранном поэте. Riza Halid qırımtatar edebiyatında ayrıca bir yer tutqan, ğayet istidatlı, areketçen bir insan edi. Yani belli şair, terciman. O, özüniñ faaliyetinde pek çoq kitaplar yazdı. Yani rus, qırımtatar, qazantatar, qazah tillerinde yigirmiden ziyade böyle şiiriy kitaplar, poemalar, şiirler cıyıntıqlarını derc etti. Riza Halid родился 5 марта 1919 году в деревне Багатыр Куйбышевского района. Получил образование в Ялтинском педагогическом училище, затем в Крымском государственном педагогическом институте на факультете крымско-татарского языка и литературы. Уже с 1935 года его произведения начали публиковаться в крымских газетах и журналах. С началом войны поэт был призван в армию, участвовал в боях за осажденный Ленинград. По окончанию войны Реза Халид остался на службе, построил блестящую военную карьеру, получил звание полковника. Но никогда он не забывал о литературной деятельности. Первый сборник его стихов на крымско-татарском языке «Sevem seni ömür» вышел в 1964 году в Ташкенте. Leningradda yaşap, ruslar arasında oturıp, tatarlarnen körüşmeyip, o qadar tilimizni yahşı bilip saqlap qalğan, öz tiline, öz milletine, Vatanına sadıq insanlardan biri olğan. Şiirleri teren mündericeli, bek yaman tesir ete. Şiirleri insanda ömürge ümüt doğura. Каждый, кто знал поэта Резу Халида, отмечает, он обладал глубокими знаниями, был человеком деятельным, с добрым и мягким характером, что отпечаталось на его творчестве. Он много писал на тему войны, но говорил и о любви, доброте, человечности. На стихи Резы Халида было создано около 20 крымско-татарских песен. Одну из них, «Aqılıñdanmı», на мероприятии исполнила певица Диляра Тюкенджи. В библиотеке имени Гаспринского гостям была представлена выставка книг, документов, рукописи Резы Халида. Школьники прочли стихотворение поэта. Bürtüklerden yapraq aça, Göncelerden taze gül. Küneş, kömür şaqlar saça, Ömür sevgen, oyna, kül. Aydın nurdan köz qamaşa, Yeşere em çöl de kün. Dere çıñlay, özen taşa, Soza berip erkin yır. Kitap sergimizge fondumızdan alınğan kitaplar ve çeşit diger mecmualar taqdim etildi. Bundan da ğayrı, ekinci sergi, bu arhiv bölügimiz tarafından azırlanğan sergi. Bu sergige, elbette, Riza Halilniñ qızı mahsus kitaphanemizge bağışlap, qıymetli vesiqalarnı taqdim etip, В 2001 году Реза Халид был награжден премией имени Константина Симонова за книгу «Лейтенантские годы». До последнего дня он не переставал заниматься творчеством, но в 2002 году поэт ушел из жизни после продолжительной болезни.